Salut, je m'appelle Amy. Bienvenue dans mon carnet où je vous invite à découvrir l'univers de mes textes, mais également ceux qui m'inspirent. Pour cette première saison, j'ai choisi de vous lire mon roman Ulysse et Calypso. La composition de ce texte est née du désir de réécrire l'histoire d'un amour légendaire. Alors, si vous le voulez bien, laissons-nous voguer, loin, très loin, bien après les crêtes des montagnes et l'immensité des mers, au cœur du monde, là où palpite l'île de Calypso. Épisode 7. La demande des dieux. La coronie, fleur en ombelle, s'épanouissait, heureuse et belle. Elle répandait un doux parfum sucré. Les nymphes, têtes penchées sur les sarments de vigne, récoltaient entre les feuillages des grappes d'or et d'ébène. Les fruits, gorgés de soleil, détenaient en leur cœur cette langueur suprême qui sait enivrer les regards et charmer les palais. L'automne sur l'île de Calypso s'était avancé. Elle changeait d'humeur les herbes hautes et les buissons en fleurs. L'être se mordorait sous l'ocre de la saison, et dans le vent d'automne, les feuilles en pâmoison valsaient, à perdre la raison. Les nymphes parlaient doucement des amants, les chuchotements glissaient sur la vigne, et l'on disait que la vie était douce, que la vie était belle. Caria, à la chevelure de feu, était la muse de cette saison où l'on croque la pomme sous la lisier vermeille et contemple magnifique les coiffes des dahlias, reines d'un jour, émergeant fraîchement d'un sol rougeoyant. Sous un dais de feuillage devenu obscur, Ulysse et Calypso s'aimaient discrètement. Mais les paroles volent plus vite que le vent, et les nymphes dans les champs entendaient leurs secrets. Il y avait cette crainte dans le cœur des sœurs, qu'Ulysse un jour n'aille rejoindre les honneurs, ceux qui l'attendaient à Ithaque, ceux pour qui l'on pêche trop souvent par orgueil. Le héros allait-il succomber au renom ? Caria, la nymphe la plus clémente, avait le don d'écouter la sagesse du monde dans le ventre de la terre. Et lorsqu'elle s'inclina pour relever les souples rameaux d'une vigne épanchée, elle entendit soudain les chuchotements d'un funeste présage. Oui, Ulysse repartirait. Ulysse quitterait Calypso. Ulysse... Les paroles s'évanouirent et Caria ne put entendre les derniers mots. L'hiver cette année serait rude. Elle eut de la peine pour Calypso. Au fond de son cœur, elle garda la rumeur. Rien ne servait d'annoncer un malheur. La vie, quelquefois, découvrait en plein hiver une rose naissante.
Guide-moi, amour, guide-moi, à travers la majesté de ta nuit, guide-moi, à travers les sentiers escarpés de ta vie, guide-moi, à travers l'obscurité qui baigne tes blessures, guide-moi, guide-moi, amour, guide-moi, à travers tes silences qui incendient ton cœur, guide-moi, à travers tes soupirs qui languissent ton âme, guide-moi, à travers tes regrets aux mille ruines qui se penchent, guide-moi, guide-moi, amour, guide-moi jusqu'à toi. La bouche aux couleurs d'orcanette l'enivrait. Du contour de ses lèvres, Calypso le baisait tendrement. Les yeux clos, Ulysse la laissait soulever son corps jusqu'aux cimes divines, par-dessus la dualité du monde. Les boucles en cascade, chevelure d'héliotrope, s'élançaient au-dessus de son cœur. Langue, lèvres, pulpe brûlante glissèrent lentement jusqu'à son ventre. Sur cette géographie du corps, l'âme allume aisément les champs du désir. Et dans un souffle céleste, Ulysse pria Calypso de rester avec lui. Implorait sa grâce, la réclamait de nouveau. La nymphe virevoltait comme un fleuve en son lit bouillonnant, recueillant le désir entre ses perles de nacre. La nature autour d'eux chantait l'exaltation, et leur corps tremblait sous l'automne rougissant. Le lait de la vie s'écoulait paisiblement. Les arbres frémissaient sous la bise. Le ciel s'étirait rose et pâle languissant. Depuis longtemps déjà, l'été avait tiré sa révérence. Les couleurs des bois, des clairières, des rochers s'empourpraient avec grâce. Le temps soupirait mélancolique. Ulysse attrapa un rameau de chêne. Le feuillage ardent frôlait le corps de Calypso. Sous la douce caresse, la chair se gorgeait d'extase. Calypso regardait Ulysse. Ulysse regardait Calypso. Il n'y avait plus rien au monde, juste l'effleurement du chêne sur la peau et les yeux d'Ulysse et les yeux de Calypso. Une pluie fine se fit sentir. Leurs corps mouillés s'enlaçaient, ils ne formaient plus qu'un seul être. Sur ta peau bien-aimée, je dessinais l'éternel. J'aimais respirer le nectar de tes lèvres, boire à ta coupe tout l'Orient étoilé, voir en ton sein le monde s'éveiller. Dans tes yeux s'élevait le royaume de la terre, l'ouest rougeoyant, le pistil aquifère. J'aimais sentir l'encens de tes cheveux d'ébène, happer doucement tes soupirs d'aquilée, puis embrasser ton cœur à ta bouche bermudienne. J'aimais louer au ciel nos corps entrelacés de ces désirs ardents sauvages constellés, aux humeurs diluviennes, aux roses entremêlées, qui loin des mortels grimpent effrontés parmi les étoiles, doux secrets des nuées. Ulysse vint près de l'être, ses feuilles d'or et de rubis tapissaient le sol. Il apposa sa main sur l'écorce et sentit monter en lui une vague de chaleur. Ton âme veut rester, mais ton esprit, ô roi, tend déjà vers Ithaque. C'est là le mal qui presse ton cœur. Alors guéris-le, mon frère, fais-lui entendre raison. L'être ne répondit plus. Ulysse formula de nouveau la demande, mais l'arbre garda un silence sépulcral. Le héros voyait le visage de Calypso s'effacer doucement de sa mémoire. Il apercevait son fils sur les rochers d'Ithaque. Destin n'est pas fatalité, murmura l'être. Il ne tient qu'à ta ferme volonté de lui donner un chemin différent.
À ces mots, Ulysse se leva furieux. Il se mit à hurler qu'il n'avait pas le choix, qu'il était de son devoir d'honorer ses responsabilités, qu'il serait un lâche d'oublier les siens pour son propre bonheur. Il hurlait que cette île sur laquelle l'être se tenait était une île de malheur, une île perfide qui faisait espérer à des jours meilleurs. Mais tout cela n'était que pure illusion. Il avait l'impression d'être l'un de ces passereaux qui, croyant apercevoir la chair juteuse d'une grappe, frappaient aveuglément le cœur d'une fresque. Du haut de sa cime, l'être le regarda partir. Pour la première fois de sa vie, Ulysse ne se sentait plus l'âme d'un héros. Il courba l'échine et accepta sa défaite. À la liberté d'aimer, il choisirait les chaînes du devoir. Aux amants qui couchent dans mon lit, dont le souffle s'élève en tendre mélodie. Sous ma nef de lierre, leur corps endolori rêvent aux chimères d'un désir infini. Ils portent avec noblesse le courage de l'amour, ces vagues de l'âme et l'esprit de bravoure. L'affection inclinée, ils regardent l'avenir, certains d'être de ceux qui ne sauront vieillir. Alors dans mon sein, je prie pour ces amants. Je prie et lance au firmament, et ma terre et mon air, et mon eau et mon feu, emportant jusqu'au ciel le nectar de leurs vœux. Athéna, la déesse aux yeux perses, descendit sur terre pour parler à Ulysse. C'était un jour pâle comme il y en avait souvent cette fin d'automne. La nature commençait à s'assoupir, la sève se retirait lentement dans le cœur des plantes, tandis que les pétales des fleurs s'étiolaient doucement sur l'humus, avant de disparaître entièrement. Elle laisserait une terre nue, attendant patiemment la résurrection d'un printemps. Athéna marchait sur l'île discrètement.
Elle ne désirait pas expliquer sa présence aux nymphes ni croiser celle de Calypso. Elle avait toujours eu le don de se déplacer avec légèreté. La plus petite brindille résistait sous ses pas. Elle se dit qu'il devait être fort agréable de vivre ici, loin de l'agitation du monde. L'odeur du sous-bois était forte. Cette fragrance ouvrait un peu plus profondément les alvéoles de son âme. Elle pensa soudain qu'il n'était peut-être pas si bien d'agir comme elle voulait le faire. Aphrodite l'avait prévenue. L'intransigeance et la jalousie des femmes étaient bien souvent suscitées par l'ignorance des hommes. Et l'ignorance des hommes était bien souvent suscitée par la négligence et le rejet de leur propre féminité. Finalement, il revenait toujours à la polarité féminine de subir la violence, l'ombrage, le blâme. Athéna secoua ses pensées et reprit la ferme volonté d'ordonner le retour du héros à Ithaque. Où pouvait-il bien être ? Elle espérait le voir seul. Elle se dirigea vers les grandes falaises et le trouva comme elle le souhaitait, solitaire et pensif. Il était beau, de cette beauté pleine d'imperfection qui charme l'œil et suscite l'imaginaire. Ses boucles brunes dansaient dans le vent. La déesse crut apercevoir une sculpture d'Apollon, ou bien le dieu lui-même en plein horizon. Elle s'approcha d'Ulysse et le salua. Il fut étonné de rencontrer la fille de Zeus sur cette île. Les immortels avaient toujours une bonne raison de venir s'adresser aux mortels. Ce n'était jamais dénué d'intérêt. Le vent avait sûrement tourné en sa défaveur, pensa-t-il. Que pouvait-elle bien lui vouloir ? Dans son cœur, il pria le ciel de mener Calypso près de lui. Il ne se sentait pas le courage d'affronter seul la déesse aux yeux perses. Sa chair frissonna. Il lui fallait Calypso, il lui fallait la chaleur de son sourire, il lui fallait sa force et sa hardiesse. Il était bien plus facile d'affronter les ennemis sur un champ de bataille que de se tenir ainsi sous le regard d'Athéna. Ce qu'elle lui demanderait, il serait obligé de l'accepter. N'avait-elle pas protégé les Achéens durant la guerre de Troie ? N'avait-elle pas été fidèle à ses promesses ? N'était-ce pas à son tour de prouver sa reconnaissance, de lui offrir sa gratitude ? La fille de Zeus le savait et profitait de la situation pour imposer le retour à Ithaque. La déesse avait toujours voulu le ramener au pouvoir, prétextant que le peuple y attendait. C'était une sorte d'obsession, mais que cette obsession le fatiguait. Athéna ne manqua pas d'en parler à nouveau. Cette fois, la demande n'était plus un simple conseil. Elle était un ordre, un arrangement non négociable. Il devait remplir son devoir de roi, de père et d'époux. 7 ans déjà s'étaient écoulés depuis son arrivée sur l'île. Le temps des mortels réclamait sa présence. Les immortels eux-mêmes attendaient qu'il se montre digne d'être souverain. Il n'avait plus le choix. Il devait reprendre la mer au début de l'hiver. Athéna le protégerait du courroux de Poséidon. Elle le mènerait jusqu'à Ithaque. Toute l'âme d'Ulysse glissa dans l'obscurité. Un froid immense s'éleva en lui. Les larmes restèrent dans sa gorge. La ruse lui manqua. Toute sa lâcheté vint résonner dans le seul mot qu'il put lancer à la déesse. « Merci ». Et il songea qu'en plus de détruire son cœur, la réponse asservissait son âme. Il rendait grâce à cette déesse, à cette faveur qui n'était autre que le début de son plus grand malheur.
lorsqu'en rêvant tes yeux montent vers le ciel, ton visage de nymphe repose sur mon sein. Je resterai debout, debout jusqu'au matin, soupirant lentement dans ton souffle divin. Je garderai ta chair à ma chair attachée, pour que jamais les dieux ne puissent nous séparer. Ton parfum de miel restera dans mon cœur, comme un calice de feu recueillant ma douleur. Je désire à tes lèvres lier tous mes baisers, et ne voudrais sur d'autres les voir s'embraser. Mon corps à ton corps plaide pour l'éternité, et ne saurait ailleurs jurer fidélité. Vous venez d'écouter l'épisode numéro 7. Voix et texte, Émilie Bénéraud. Musique, Paul-Adrien Bénéraud. Illustration, Alfie. Régie, Béatrice Bénéraud. Je vous dis à bientôt pour un nouvel épisode.